Video bo gom pele please ekka like share guri do. Te good morning bekkunore. Enne benne potte phul dele mane bahut gom lage eso. Mo udonot ai de igun. Ei dol guri putton so. Oi madi do pocchon. Ekdom iye guno putton iye. Iye ibe thik se puder de bojor. Dol guri. Mo bigunun degang tomare, ei bigun gacchun thik se dol oyon de. Gulu gulu dege docchonne bigun. Ei ekdom fresh, jara organic. Mo hettani dol dol oye. Daga sumi sara utton, maris sak, mokki de. Ei. Ei ekdom dol dol bigunun so. O da bigun gacchun ode si. Thik se dol dol de, Bangal bigun esi ekdom midi. Mokkeni dol or ei. Alada bigun esi so. Bigun dol dol jare oye ebet ikko. Ui, ebet ikko. Esi. Ei ebet ikko. Ei indi so. Gulo gulo dege docchon ei. Ei ebet ikko. Aro ei indi ikko age. Jara dol oye mo bigun hettan. Ei hangara gulo sakkan dol guri di dong de. Video bo gom pele ekka like share guri do, ingiri mane het gorana ai gorot time pass. Ei so mo hettanare pala gome degang mui tomare. Ekka please doye gurinei mogun mane ekka hom doron de dragon fruit un, mane hittey duppun bile hom doron de. Ei settey mane do hi tomar doron na no doron duppun ekka please doye guri comment guri janiyo. Ei iyen ole maris sak de, mane gurogun ittun udede ai dol oye so. Ei iyeni jare dol oye. Belle ini ek side haboribo. Ei dragon fruit un mo un dup. Mane hai hi hi de pore nahi tomar doron na no doron duppunot. Mui mane confusion, mane manjo do docchon ejo mon no doron ei. Ei mui ekka tomare gome dale degang. Mane iben ole pani oloi plaster obe saba obode ai de. Ei ingiri di donge ai. Ene ibet ikko dorer. Ei so, ikko guri dorette ibe oi na noi hijeni hobor no pang hoyek dinede. Ei je mane iyot hini hunoi sabarang lageyonge ai de. Ei se dol oye so. Ini tuj di mane puron gelo bojorot tuj bostat bore toyong noi. Mane bi jorot toyonge ai.